Cek, cek. Cek. Hadirin jemaah dimohon untuk duduk kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang terhormat Al-Mukarram Ustadz Nukman HT, S.Pd.I. Yang kami hormati Bapak Lurah Penrang. Yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Watang Sawitto. Yang kami hormati Bapak Babinsa dan Bapak Babinkamtibmas Kelurahan Penrang. Yang kami hormati Bapak Kepala Lingkungan Baru. Yang kami hormati keluarga besar almarhum Haji Bahar, toko obat sehat. Yang kami hormati pengurus Masjid Hajah Siti Halimah. Yang kami hormati Imam Masjid Hajah Siti Halimah. Yang kami hormati para undangan dan seluruh jamaah yang tidak sempat kami sebut satu per satu, serta seluruh panitia pelaksana yang sama-sama berbahagia. Puji syukur, alhamdulillah, marilah kita selalu panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, serta inayahnya kepada kita semua, sehingga pada hari ini kita dapat berkumpul di Masjid Hajah Siti Halimah dalam acara peringatan Maulid Nabi Muhammad. Mudah-mudahan selalu tercurahkan kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah menunjukkan kita jalan yang benar dan terhindar dari jalan yang sesat serta gelap gulita. Berkat bimbingan beliau, kita sekarang berada pada jalan yang benar dan diridhoi. Amin. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merebah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya Aslinda pembuka acara. Marilah kita membuka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446 Hijriah, 2024 Masehi dengan bersama-sama membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dihantarkan oleh Qariah Ummi Hayati. Kepadanya kami persilahkan dengan hormat. Laporan panitia pelaksana oleh Ibu Haji Mastia, S.Pd. Kepadanya kami persilakan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Yang terhormat Al-Mukarram Ustaz Lukman HT, S.Pd. Yang kami hormati Kepala Kelurahan Penrang, yang kami hormati Kepala Kantor Urusan Agama Kabupaten Pinrang, yang kami hormati Bapak Babinsa dan Bapak Babinkamtibmas Kelurahan Penrang, yang kami hormati keluarga besar Haji Bahar yang sempat hadir pada malam hari ini, yang kami hormati para imam yang sempat hadir, yang kami hormati para ketua pengurus masjid yang sempat hadir, yang kami hormati Bapak Kepala Lingkungan, yang kami hormati Ketua dan Pengurus Masjid Hajah Siti Halimah, yang kami hormati Imam Masjid Hajah Siti Halimah, para tokoh masyarakat, serta jamaah sekalian yang insya Allah sama-sama kita dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur senantiasa kita panjatkan atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga pada hari ini atau pada malam hari ini kita dapat hadir di tempat yang mulia ini guna melaksanakan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446 Hijriah, 2024 Masehi. Tak lupa pula kita kirimkan salam dan selawat kepada Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pembawa penerangan yang membawa kita dari zaman jahiliyah ke zaman saat sekarang ini. Jamaah sekalian yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Izinkan saya atas nama panitia melaporkan beberapa hal terkait pelaksanaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446 Hijriah, 2024 Masehi. Kegiatan ini merupakan tindak sebagai bentuk kecintaan kita kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun sumber dana yang kami pergunakan adalah sumbangan dan donasi dari para jamaah Masjid Hajah kiranya kami dimaafkan. Demikian yang dapat kami laporkan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan-sambutan. Sambutan pertama, Ketua Pembangunan Masjid Hajah Siti Halimah, kepadanya dipersilakan. Cek satu. Baik, jamaah sekalian, saudara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengawali sambutan, saya kembali buka dengan pantun. Berlibur ke Tanjung Pinang, naik kapal selam, nunggunya di pinggir dermaga. Ketika ada yang mengucap salam, harap dijawab dengan lantang dan bertenaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan Al-Mukarram Ustaz Lukman HT, yang biasa kita kenal di YouTube Ustaz Besti. Halo, Besti. Engka moga Besti ku hadir, si bolaku, teman tidurku, Besti bolaku. Yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Watang Sawitto yang telah hadir bersama kita. Terima kasih banyak, Pak, kehadirannya. Sejak saya di sini, kisah ini mammulu, alhamdulillah, apa ini dia wakili beliau. Luar biasa. Kalau mana bosi-bosi pole lotang mero, natembus. Badai tidak menghalangi diriku untuk menuju ke Masjid Hajjah Siti Halimah. Nah, seperti itu. Yang saya hormati Bapak Kepala Kelurahan Penrang yang luar biasa, muda, energik, malolo mopa, pada tolong apa bicaranya. Yang saya hormati Bapak Babin Kamtibmas, Babinsa yang sempat hadir, yang saya hormati para tokoh masyarakat, tokoh agama yang tidak sempat kami sebut satu-satu, dan teristimewa juga orang tua kita, istri almarhum Haji Bahar, tokoh bahasa, sempat hadir bersama dengan keluarga. Serta jamaah sekalian yang kami hormati, kami banggakan, saya lupa besti saya di masjid ini, para majelis taklim yang mulai tadi subuh, ya, ada kurang sampai tadi asar. Puji syukur senantiasa kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada malam hari ini kita masih dipanjangkan umur dan kesehatan sehingga bisa hadir di tempat yang mubarakah ini guna melaksanakan memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446 Hijriah, 2024 Masehi. Salam salawat senantiasa kita kirimkan kepada Baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi rahmatan lil alamin kita semua. Jamaah sekalian yang saya hormati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mewakili pengurus, ada beberapa hal yang kami sampaikan, tentunya terkait dengan program pembangunan masjid yang kita cintai ini. Alhamdulillah, pada malam hari ini engka tudangi warna cella, pada kasoroe tudangi tu, mabbau mopa, bau toko, itu baru mopa tu, karpe. Nah, 40 juta. Berarti engka inreng 107 juta. Alhamdulillah. Maulid tahun lalu degaga tu mimbarre. Maulid tahun lalu de to panitia yolo. Tapi alhamdulillah, mulai tahun ini purani melliki mimbar kurang lebih 13 setengah, pura toni tele yolo, engka pura cedde tama, engka to cedde pura gambar-gambar di store, onronna Pung Ami sibawa to minum kopi. Majjallo makkunrai makkeda de ku melo, ini karpet. Sedangkan dana tinggal 40 juta. Maka berbagai cara dengan membangun komunikasi dengan mitra rekanan. Maka meloki karpe masigi tapi duina sekami. Makkeda tulle kammanya gangkanne. Maka ini pun ada pun ramalan, insya Allah. Dan terjadi kesepakatan dengan tawar-menawar, alhamdulillah. Malam ini kita kedai, wedding muti mau tu, tapi pura itu dia mau, baru tu. 147 juta, purana panjang modal 40 juta, berarti kompai 107 juta 600.000. Tacatai, iko rewe ni matu, tarewe daleta, gamala kina, sisi kalau masigi. Makkuamiro. Sengaja kami pasang ini malam supaya agamanya tersinggung. Makkeda we, kita masih bali sejarah. Karena kenapa? Masih banyak para Bapak Ibu. Alhamdulillah, pengurus masjid ini luar biasa. Dia tidak suka kalau ada saldo. Dia paling suka kalau minus. Ada lapor di masjid. Ini guna. Lebih baik minus. Engka tu kapang toro, saldo masjid kami 70 juta. Di sini tidak pernah, selalu minus. Yang penting kepita, iya mi nasala ko minus si, silennyaki ketua si bendahara, lo umrah. Mati bali. Iya mi majak makkoro, tetap kita mau. Jadi mudah-mudahan intinya sambutanku, mudah-mudahan Korea mati jangan tersinggung, lebih-lebih kerana cedde, weddikki lomai sisipkan daleta bantu-bantu masigi. Karena masih banyak program Bapak Ibu, insya Allah mihrab ini kita mau percantik lagi tahun depan. Kita upayakan setiap tahun ada perubahan di masjid ini. Ada yang ada saldo bergerak. Harus berani bermimpi. Karena kapan tidak berani bermimpi, tidak berani melangkah, tidak bakal bisa ada perubahan. Bapak Ibu. Mohon maaf. Pilkada dulu. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan. Terima kasih para jamaah, teristimewa untuk majelis taklim, terima kasih banyak. Dan seluruh panitia, terima kasih banyak waktuta yang telah meluangkan waktu dan tenagata, situru-turu pusaki, dan usaha mengundang aleka pasokko itu matu, Pak, kita di pusat tamu orang di korangi, yang penting manasui, sabaraki mau juga kali lagi masuk, sabaraki, mengerti bawang lagi. Sekiranya demikian, dan donatur juga terima kasih banyak sehingga bisa terlaksana kegiatan ini. Demikian sampaikan, Peco Ladang, Peco Terasi. Cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan kedua, Kepala Agama Kecamatan Watang Sawit, kepadanya dipersilakan dengan Tes. Tes, satu, tes. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, saya tes-tes dulu, Pak. Setelah saya, Bapak ini yang kita muliakan, Pak Ustaz, yang sama ceritanya. Apa lagi ya, yang mau masalah ini, itu mah digagal, itu nah penting-penting lada, tapi hikmahnya yang kita mau cari. Jadi, bagaimana yang di belakang? Kentara suara? Kentara ini? Iya. Ya, baik. Yang kami muliakan bersama-sama, Bapak Ustaz yang telah hadir di tengah-tengah kita. Selamat datang di Kelurahan Penrang, Ustaz. Bapak Babinsa Kelurahan Penrang, Bapak KUA Kecamatan Batang Sawitto, Pak Lingkungan, Ketua Panitia Pembangunan Masjid, dan para pegawai SARA, dan terkhusus bagi keluarga ahli waris dari keluarga Hajah Siti Halimah. Masya Allah, semoga almarhumah dilapangkan dan diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetap berjalan amal ibadahnya sampai saat ini. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada malam hari ini kita masih sempat diberikan kesempatan waktu dan sedikit hujan berkah yang sebelum kita makan di sini ada hujan dan ya semakin mempererat kita dan memperkuat kita, ibadah kita juga, karena di hujan itu ada berkah di dalamnya dan kita ambil hikmahnya, serta salawat dan salam kita kirimkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, yang pertama sebelum saya lupa, terima kasih kepada seluruh panitia yang telah menyelenggarakan kegiatan. Kurang lebih 45 hari lagi kita memasuki pesta demokrasi, yaitu pilkada, pemilihan kepala daerah, gubernur, hanya saling baku sindir-sindir mi antara paslon, antara relawan, saya lihat yang lebih sering se-Kabupaten Pinrang setelah Kelurahan Maccorawalie, yang kalau tidak salah ada 20 TPS-nya. Jadi kurang satu lah. Kita di sini 19 TPS. Apa yang mau kami sampaikan? Di wilayah yang begitu padat penduduknya di Kelurahan Penrang ini, kami berharap di tanggal 27 November itu, mulai hari ini sampai 45 hari ke depan, ajana ceritanta sipekka-pekka. Jadi, kita juga kan mega to je tu lo kantoroe makkutana atau yang pura direkeng ilayani dengan berkasnya, mappancing direkeng, aga taduku Pak Lurah. Mohon maaf, saya tidak bisa sampaikan karena memang itu sifatnya rahasia. Jaji aja narekeng talalui ka aga naduku Pak Lurah. Idi to narekeng, millau doaki, masumpajaki, niga wedding rekeng, yang memimpin 5 tahun ke depan. Ndak usah kita cari-cari tahu aga naduku Pak Lurah. Aja nata pakkat, artinya maksudku, kita juga yang menjadi tim relawan atau tim sukses di dalam wilayah Kelurahan Penrang, aja tona tadalami ladai, ai, de tasibawai anu, de tasibawai iye. Aja na ceritana. Karena maksud saya, itu menjadi sekat-sekat bagi kita semua. Cukup di sini, sekatnya itu cuma dua, pemisah antara perempuan dan pemisah antara laki-laki. Itu saja, dan kita sama-sama menghadap ke kiblat. Maksudku, Ka'bah bioloi. Jadi, ndak usah ceritanya, kita memperkeruh. Kalau ini buka aja media sosial yang mulai ini. Belum lagi kalau tiap-tiap ke depannya lagi, pasti kiang kasihan. Saya harap, ndak usahlah. Cukuplah orang-orang yang di luar sana. Saya, Pak Babinsa, Babinkamtibmas, wilayah domisili saya itu di Kecamatan Paleteang. Kurang lebih 3 kilometer lah, atau 2-3 kilometer dari sini. Ya, artinya kalau kami kampungku makanya itu. Tapi kalau kita, weh, sayangkan sekali di wilayah padat, kita baku geser pula. Sangat saya sayangkan. Cukup seperti inilah. Kita masumpajang ki, tidak ada sekat, keluar sama-sama ki, loki massenam sibawa, apa dan lain-lain sebagainya. Ya, tapi mungkin apa yang saya sampaikan di sini, ya, kasih gampang kecewa, loh. Kalau ya, kita sibawa Pak Lurah, kita sibawa, ndak usah saya dibawa-bawa di politik. Ndak usah saya dibawa-bawa di politik. Ndak usah, semuanya lah. Pak Imam, apa dan lain-lain sebagainya. Saya sampaikan di sini karena saya mau melihat warga Kelurahan Penrang tidak ada yang bertikai gara-gara masalah pemilihan. Itu saja mungkin penyampaian saya, yang di mana saya tetap sangat berpesan sama Bapak Ibu sekalian, mohon dijaga kondusifnya wilayah Kelurahan Penrang. Saya ulang lagi, kita ini sangat padat penduduknya dan sangat rentan, sangat rentan ketika baku gesekan, paling kasi komporo-komporo. Nah, seperti itu. Jadi saya berharap sekali lagi, mohon, di sini ada empat tempat TPS Jalan Kandean. Ya, mohon setelah pemilihan di 27 November itu, kan maghrib ditahu siapa pemenangnya. Purani, matinroni. Ya, kita doakan sama-sama, mudah-mudahan aman pilkada sampai 5 tahun ke depan. Ya, seperti itu saja mungkin penyampaian saya. Mari kita bersama-sama mendengarkan hikmah maulid yang dibawakan oleh Ustaz nantinya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan ketiga, Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Watang Sawitto. Kepadanya dipersilakan dengan hormat. Penyerahan bantuan kepada jamaah Masjid Hajah Siti Halimah. Mohon kesediaan Bapak Lurah bersama perwakilan keluarga almarhum agar menyerahkan bantuan tersebut. Oke. Oh. Ya, supaya jangan terlalu banyak waktu dipakai. Ye. Oh, ye. Ya. Dan dilanjutkan dengan pembacaan doa. Kepadanya dipersilakan dengan hormat. Tabe. Iya, silakan. Jadi, ke mana, Di? Cek, cek. Satu, cek. Ya. Ya, kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Mari kita bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Sallallahu, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, aja na marukka bacil. Amangkangi ranana monri. Tapi sebelum saya lanjutkan kembali, lai lokorinna wa mariceta Pak Ibu, kepada massidekka si iwan ini. Mari kita kirimkan surah Al-Fatihah, lokori alena pendiri masjid ini, alena Bapak Haji Baharudin. Iya. Tapi Pak Ibu, kepada massidekka, kepada membaca surah Al-Fatihah, takiringangi appalanna baca Fatihata, tappa-tappangi lokori alena almarhum Haji Bahar. Ala hatihi niyah, Al-Fatihah. Alhamdulillah. Amin. Yang kami hormati, yang kami muliakan, alena malebbitta Bapak Lurah Penrang. Selanjutnya yang kami hormati, yang kami muliakan, orang tua kami, Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Watang Sawitto. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Pak Lingkungan, kami hormati, yang kami muliakan, Pak Babinsa, Babin Kamtibmas, boleh jaga. Kami hormati, yang kami muliakan, tokoh agama, tokoh masyarakat, para imam masjid, keluarga besar almarhum Haji Bahar yang hadir. Saya dengar informasi istrinya hadir. Sehat-sehat ki selalu, Bu Haji, insyaallah. Oh iya. Sehat-sehat ki selalu, Bu Haji, insyaallah. Mager nana ero. Pamanang mo kaji tawana sokkoro. Wangkana. Wangkana tasuro bani madde. Marukka ba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusriqus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min nikmatin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bapak Ibu sehat? Ibu, sehat-sehat mana muki? Alhamdulillah. Buah semangka dimakan ular bai berisah. Ulang, ulang, ulang jolo, ulang jolo. Akkaraki cakep. Pakoli. De namelo ka ikalo ko kota Tamire. Mesti saya harus balas dengan pantun. Buah semangka dimakan ular berbisa. Makkomiro. Saya tidak menyangka Masjid Hajjah Siti Halimah ini sangat luar biasa. Masya Allah. Aja nama palepa. Hadirin sidang jamaah maulid yang dimuliakan Allah. Aja na to metta tette 9 pajana. Magai. Ayo, Bu. Aga tujuatta lo mammuli? Aga sokko? Ayo, Bu. Oh, besti. Oh, melo mi di besti. Aga tujuatta lo mammulu? Oh, melo nangkalinga besti. Masya Allah. Jadi tabihi, tujuan kita hadir pada malam ini untuk mendengarkan nasihat agama. Itulah sehingga kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti dalam kitabnya Al-Mawi lil Fatawi. Apa kata beliau? Engka lima ise'na mauli'e. Ada berapa, Ibu? Lima aga? Lima ise'na mauli'e. Yang pertama, kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, isinya maulid yang pertama adalah kita mendengarkan bacaan ayat suci Al-Quranul Karim. Purani onnangi. Sehingga tabihi hikmahnya maulid pada malam ini, sarekkoammengngi, iya ko pura naki lisu naki pole okkewe, ada semangat kita untuk membaca ayat suci Al-Quranul Karim. Biasa maneng moki mabbaca Quran? Ayo, Bu. Engka maneng moga Quran okko bolae? Kenroi tataro. Ayo, Pak, biasa toji tu engka Quran okko lamarie taro, iyapa namasuk Ramalangi. Ya kussu toi. Biasa melo pi paritemma anakna nappa masuk. Tabe he. Oh, besti. Iya ko de taulle baca Quran, tapatemmeki Quran siesso, cukup sijusu utona. Sigoso. Terus masa sigoso. Sigeso. Iya ko de taulle baca siddi geso siesso, cukup satu halaman saja. Silampana, Pak. Jadikan momentum maulid ini, insya Allah, setelah kita peringati, semangat membaca Al-Quran itu muncul dalam hati kita. Iya pale ko de taulle bacai silampa, sitangnga halaman tona. Ustaz, iya tona je ro Quran, Ustaz, iya ko melo ibaca tuli, ai, cakkarudduki je. Nappa je melo irencana melo baca Quran. Tuli mangaleki. De'ga nakko, Ibu? Oh, besti. De'ga kira-kira nakkoro? Nappaki melo baca Qurangnge, ti mangale-ngaleta. Ah, iya pale ko de taulle baca setengah halaman, setengah galung tona. Iya pale ko de taulle baca setengah galung, mesa aya, atau semasa mesa. Iya, pisseng. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Siddina aya, Pak. Baja pasi tasambungi. Bajanna pasi tasambungi. Tellungesso tellu aya, 5 hari lima aya. Sampai kita meninggal dunia. Siare eganna tabaca. Coba. Coba. Oh, matinro manni, Bapak. Di pajana tette 9. Tapi, Pak, cukup siddina ayat. Inilah sehingga kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, isinya maulid itu yang pertama adalah mendengarkan pembacaan ayat suci Al-Quranul Karim. Sarekkuammengngi iyaro nabacai onnaro, Al-Quran itu akan semakin melekat dalam diri kita. Puraki mammaulu, semakin kita tingkatkan bacaan Quran kita. Ini yang pertama. Yang kedua, ise'na mauli'e naseng Imam As-Suyuti, berkumpul. Dengan berkumpul, insya Allah, rahmat Allah akan turun pada malam ini. Amin, ya rabbal. Iyana tuda-tudatta iyonne, Pak Ibu, Masya Allah. Iyana tuda-tudatta, kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala mitaki iyonne, Pak, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala kan? Malaika, engka tu atakku okko Jalakkandeq e, Masjid Hajjah Sitti Halimah. Sipulu-pulung itu maringkalinga nasehat agama. Apa kata Allah? Engkau turun saksikan, wahai malaikatku. Malaikat turun menyaksikan duduk-duduk kita malam ini, lalu kemudian berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan Engkau biarkan hamba-Mu meninggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Jadi njo o patasalai tu onrong tudangatta, Pak. Oh, Pak. Njo o. De patasalai. De njo, Pak. De patasalai iye masigita e. Masya Allah, purani naillau doang malaika e, naddampengi sininna dosa-dosata Puang Allah Ta'ala. Iyana istimewana itu lo mammaulu. Iya. Pertama, loki sipulu-pulung berkumpul. Untuk apa berkumpul itu? Silaturahmi. Iyana gunana. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga, kata Rasulullah, qati'ur rahim. Mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Yang dimaksud memutuskan tali silaturahmi adalah sibombe bom. Niga engka bombe'na oke. Mega? Oh, mega. Tabe he, iye wennie bunda e, bunda besti tabe iya ko engka bombe'ta sentere-sentere bella memenni. Oh, engka roria emma'na Irina e. Contoh. Oh, engka ni roria bombe'ku e. Setelah keluar dari masjid ini, ambil tangannya memohon maaf. Kenapa? Kata Rasulullah, tidak akan masuk surga mereka yang qati'ur rahim, yang memutuskan tali silaturahmi. Iyana gunana maulidta iye wenniwe. Sarekkoammengngi engkaki sipulu-pulu, Pak, de nagaga tau sibombe-bombe setelah peringatan maulid ini. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Bersiap untuk saling maaf memaafkan. Barang siapa yang menyambung silaturahminya, insya Allah akan ditambah saudaranya oleh Allah. Makanya ya ko engka calon bupati sebenarnya hadir ketika banyak orang hadir. Ya cara begini, kenapa? Semakin banyak silaturahmi akan ditambahkan saudara kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tapi mitau i hadir. Saba ko hadir ki, suruh ki massumbang karpe. Iya, mitau i hadir ko Siti Halimah nasu mega enrenna. Kenroji kasi tissuna panitia e, we. Oh iya, tabe. Depa nabukka i. Iya, tabe. Mamminnya ni teppana ustaz e, de mopa kasi gaga to masse nyawana kare. Insyaallah. Engkana. Jadi, ise'na mauli'e mendengarkan ayat suci Al-Quranul Karim. Yang kedua adalah sipulu-pulu. Yang ketiga, di acara maulid ini kita mendengarkan sirah nabawi, mendengarkan tentang sejarah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tabe pae, mudah-mudahan iya wenni pae setelah peringatan maulid engka salompena Nabitta namu siddina, Pak. Engka akhlakna Nabitta wedding acciori. Namun sebelum saya ke bapak-bapak, loka jolo okko besti-bestiku, ibu-ibu e, be. Oh, besti. Iyaro bainena Nabitta Siti Aisyah. Kenal Siti Aisyah? Kenal di mana? Oh, tahu. Siti Aisyah bainena Nabitta, besti, iya ko naissenni makkeda engkani rewe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napassadiani handukna. Untuk apa iyaro handuk e? Abesti? Untuk lullu'i puse'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi. Makanya tabe Bunda Besti, iya ko engkai rewe' bapak e pole kantoro e, engkai pole okko galungnge, engkai pole okko onrong jamanna, siapkan han. Untuk apa? Lullu'i puse'na lakkaitta Besti. Inilah yang dilakukan oleh keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkutana sahabat e, Aisyah, magi ro tapoji lullu'i puse'na Nabitta? Makkeda Siti Aisyah, kupoji ko pura kulullu nakui maui, mawangi. Masya Allah. Oh, Besti. Puse'na lakkaitta mawangi ata. Cawe pengajitta. Oh, Besti. Puse'na mawari. Iya. Cedde'mi sisalana Besti. Mawangi sibawa mawari. Masya Allah. Jadi, ko engkani lisu bapak e pole galungnge, engkani pole ko dare'e, engkani pole kantoro'e, tasuroni makkai kalepa'na, makkadakkai kalepa'mu sayang, lullu ni. Inilah yang dilakukan oleh keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hikmahna mauliate we. Ustaz, sai mawatang itu, Ustaz. Oke pale. Yang kedua, iyaro bainena Nabitta Siti Aisyah, iya ko naissenni makkada melo ni rewe' Nabitta, napassadianni anrena lakkainna. Ai, matinro ni kapang. Oh, Besti. Iyaro bainena Nabitta, iya ko naseddinni makkada melo ni rewe' Nabitta, semua persediaan makanan yang ada di rumahnya, nakibbuai beppa Siti Aisyah. Untuk apa? Dia siapkan makanan untuk Nabinda. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi. Biasa mana mo kata passadiang anrena apa? Alhamdulillah. Coba. Ternyata pahalanya menyiapkan makanan suami, Bunda Besti, luar biasa. Apa kata baginda Rasul? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, maka itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan Masya Allah. Pole maneng ni ga Mekkah? Pole ni umrah, Besti? Tabe he, iyaro de'pa napole umrah, ko lisuki pale, pole mammulu matu, udangi bapana, "Weh sayang, meloka lo umrah." Ustaz, Ustaz, iya tu loi umrah di maega pa. Salah pahangi Bunda Besti, salah pahangi, Pak. Iya tu to loi Mekkah pa, tania to mega dina, Pak. Tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala, iya ko nobbini Puang Allah Ta'ala, insya Allah akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania to mega dina. Iya. Maka ega tau pole Mekkah, de gaga duina namu seddi seng. Imang padangko sas. Ipaenre yoko alena Pak Haji. Anakna Pak Haji Bahar. Ipaenre ko Puang Haji. Maka ega napaenre pole umrah. Ini Puang Haji. Engka ga duina? De gaga. Bahkan yalengngi pangelli karoma. Tabe, pangelli karoma. Itu, itu, itu. Jadi tania to mega duina menre Makkah, Pak. Ya ko meloki makkita to mega duina engka ro bali bolaku, Pak. Tellu tingka bolana, Pak. Ya mega to na de nalo Makkah latu makkukue mapa nangko sas. Cina. Tabe, tabe. Wah, de memang nalo Makkah itu, Ustaz, Cina. Oke, pale. Isellesi. Silessuretta pole Sidrap. Siaga nawaja? 300 juta, Pak. Pole ke Makkah. Kurang lebih 30 tau, Pak. Okkoi Jeddah. Cia ko lisu, tarungku ko. Ternyata ilegal, Pak. 300 juta, Pak. Bahkan ada yang dari Sidrap satu keluarga yang berangkat, Pak. Tellu tau, 900 juta nawaja. Lisu ga duina. Ditipu oleh travel, Pak. Jadi tabe, ko meloki makkita dui. Haji maneng niro 30 tau, tapi ternyata tidak, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe iya wenni mi, engka ole-ole melo walekki. Iya ko meloki masiga nobi Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Engka tellu napagguruang itu panritata. Yang pertama di sujud terakhir ta, Pak Ibu. Oh, Pak. Oh, Pak. Di sujud terakhirta, aja tapaenre ulutta sebelum tabaca padongangnge. Inilah cara cepat. Jalur khusus supaya masigakki nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Apa itu? Tabaca padoanganna, iko purani tabaca subhana rabbil a'la wa bihamdi yang ketellu, bacani bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni. Apa? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Di sujud terakhirta, Pak. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Temma'ni elota, Pak. Inilah jalur khusus, Pak. Ya ko meloki masiga nobbi Puang Allah Ta'ala, Pak. Amalkan ki ini. Ya apa tu idi tuli melo lemmi jokka. Ya ko engka wassele'na gabae, ya ko engka anunna darae, tuli melo mi, tapi de nengka naillau ya ko Puang Allah Ta'ala secara khusus, Pak. Wajar ketika de nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Iya Ustaz, macam iga maccerita, maccerita pole iga jero Makkah. Weh, yang kedua nak besti. Anugerah, Pak. Ih, anugerah, Masya Allah. Bahkan pole ka Makkah, natelpon Pak Travel e. PT Eskia Barokah Abadi, pole Palopo, Pak. Ustaz, tabe takiringi nomor rekeningta, Ustaz, makkarakai aja na, Pak Haji. Nasengai takiringi, makkarakai aja na. Cukuni tapaenre na naseng, ai takiring, Ustaz, makkarakai aja na. Atikku ilotang ya motomi tu kutajang. Weh, poleki Makkah, Pak, nakiringa mopa kasi dui. Masya Allah. Terima kasih karena sudah membimbing jamaah haji. Akkadua na pole, Pak. Ih. Anugerah. Iya, nakuamalkan, Pak. Iya, napaggurungi to panritata. Yang kedua, setiap jama-jamatta, Pak, Ibu, Ibu. Pak Besti, setiap jama-jamatta jamae, tabe he, aja kita pajamai, monroki jolo millau yokko Puang Allah Ta'ala. Monroki tuda tulang, idi pakantoroe, idi pagalunge, idi paddarae, leppamokki cinampa millau yokko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, tapabbarakka jama-jama kantoroku, Puang, tapabbarakka jama-jama galukku, Puang, tapabbarakka jama-jama daraku, Puang. Aja muala nyawaku, Puang, sebelum mulejjai tanah harammu Madinah, makkotoparo Makkatul Mukarramah. Ini jalur khusus. Coba. Apa? Apa? Dua nih, Pak. Yang ketiga, Pak Besti. Ya, ko meloki masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah, sebelum tidur bacaki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Siulang mi tabaca, Pak. Surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah. Dua surah, Pak. Pak Besti, dua surah tabaca sebelum tidur. Siulang mi tabaca, Pak. Nobbini Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Amin ya rabbal. Iya ko siulang mi tabaca na de'pa nobbiki, tambaiwi surat tanah. Ah, cocok nih, Ustaz. Insya Allah, pengaji tak. Insya Allah, barang siapa yang mengamalkan surah Ar-Rahman, mengamalkan surah Al-Waqiah, akan diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu. Iya ko purani tabaca, Bunda, purani tabaca, Ayahanda, kumohon kepada Allah, barakka'na Ar-Rahman, barakka'na surah Al-Waqiah, ya Allah, luaskanlah rezeki kami, ya Allah, agar mampu berziarah di dua tanah harammu, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Amin ya rabbal. Tette aserani lewa. Depa. Tette aserana pigara iyaro nappa kipaja. De apa nakedo. Jadi tabe, Bunda, Pak Besti. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, iya pale ko de taulle lo umrah, Bunda, depa gaga dui, tabe he, cukup tapassadia bawang ni anrena lakkae. Lakkae. Mana lisu mana? Oh iya, lisu. Kemana natawana sokkoro? Iya, lisu nako na manre. Iya, lisu nako na, lisu nako. Jadi tabe, Bunda e, luar biasa tu appalanna ko tapassadiangi anre lakkaitta na iyatona je makkunrai makkokkoe, Masya Allah. Engka kasi lakkainna pole kantoro, engka pole okko onro ajamanna nagoraiwi lakkainna. "Weh sayang, Emboki. Tassemoje bahasa Pattinjo e? Oh iya. Eh sayang, kenroki. Ih, makkeda bainena, "Weh sayang, engkaki je mabbali bola ko bolana waddemmu e." Waddemmu, waddemmu. Weh sayang, loppea. Maliwasa ka je. Wih. Gorai bainena makkeda, "Eh, sayang, onnangnge pa ele itu pura ko nasuattu, okko rice cooker. Pakkanreang itu sibawa kajua ilalang itu lamarie. Iya ko pura ko manre, bissai pennemu, ah." Opa. Opa. Iya ko engka makkunrai makkoe okko Kelurahan Penrang, Pak, tabe melo tulung apa? Iya ko engka makkunrai okko Kelurahan Penrang, Pak, makkoe melo tulung, aja tasalaiwi, Pak, aja tasalai, Pak, melo tulung, Pak, aja tasalai. Aja, Pak. Aja tasalai. Iya ga pale, Ustaz, tatambai sisengi. Iya ko engka makkunrai makkoe. Di, ayo. Oh, Besti. Tapi saya lihat wajah-wajah yang hadir ini, wajah-wajah penghuni surga semua, amin ya rabbal. Masya Allah. Iya. Istri-istri saleha semuanya, amin ya rabbal. Saya lihat, weh, maccahaya maneng je wita tappata, Bunda. Iya, alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu. Masya Allah. Inilah akhlak keluarga baginda Rasul. Iya. Lette ba, lette siki okko bapak-bapak e, tabe, Pak e. Iya, okkoni ro makkunrai di. Bu, passadiangngi anrena lakketta di. Pahalanya luar biasa. Ustaz, iya ko de gaga lakkai, Ustaz? Wedding ga lakkainna bali bolai passadiang? Nawedding, Bunda. Iya. Iya tu mi engkai lakkainna. Di. Iya. Kemudian tabe, Pak e. Sarekkuammengngi, Pak, peringatan Maulid pada malam ini, engka akhlakna Nabitta, salompena Nabitta, weddingngi bawang rewa. Ternyata iyaro Nabitta, Pak, sidi, untuk menjaga keharmonisan rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyana tabawa rewa, Pak e. Iyana. Anu magampang mi e. Ternyata iyaro Nabitta, Pak, iya ko meloi nasalai bolana, selalu mencium kening istrinya. Bapak, Bapak, iyaro Nabitta ko meloi nasalai bolana, Pak, selalu mencium kening istrinya. Ummah. Pak. Pak Lurah, biasa ki, Pak Lurah. Romantis. Ko Pak Kua. Iya. Wih, aja. Ustaz, macoani, Ustaz. Aja tu makkita matoa, Bang. Aja. Makkita appalangi. Kalau kita cinta kepada baginda Rasul, ikuti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa akhlak Rasulullah? Iya ko meloi massu pole okko bolana, ummah. Iya, ne, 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 ne. Namu iya mana, iya na, iya na siddi, Pak e. Tabawa rewa iya wenni we. Oh, Besti. Tugasta iya wenni we, Bunda Besti e. Apa mulai wenni tugasta? Iya ko meloi massu bapakna. Nallupaiwi, mabelani, goraiwi. Sayang. Ma. Sayang, Pak. Mallupaiwi. Tugasta, Bunda, tugasta, tugasta. Inilah hikmahnya maulid. Suami istri harus saling tahu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap hari. Jadi judulna, temana maulidta iye wenniewe, ummah. Iya napa e tabawa rewa, Pak e. Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka he, temana he. Mulai ini. Bah, silaturahmi. Wah. Tassala ka. Purani onnang silaturahmi bahas. Iya. Rata-rata je itu temana mauli, mengikuti akhlak Rasulullah. Weh, de gaga. Jadi tabe, Pak. Om? Tala istilah toni ro, Pak. Ternyata tabe, Pak. Iya, iya, culi-culian, tapi ternyata itu adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Itambai piga, Pak? Bapak. Iyaro Nabitta, Pak, selalu memanggil sayang istrinya. Weh, romantis, Pak. Oh. De nangka naobbi i bainena Nabitta secara langsung, de, Pak. Semua istri Rasulullah, dia kasih istilah-istilah yang penuh dengan kasih sayang, yang penuh dengan keromantisan dalam rumah tangganya. Ya Ais, ya Khumaira. Masya Allah. Opa, opa. Aga tobbikeng ibu e? Ya ko pakua apa tobbikeng ibu e, Bang? Ya. Aga tobbikeng ibu e, Bang? Ibu Haji? Oh, ibu. Bapak Lurah. Ya. Oh, sama ji. Masya Allah. Pak Babinsa. Oh, sayang. Oh, Masya Allah. Sayang, Besti. Berikan ucapan panggilan kasih sayang, itu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tabe, Pak, tabe, Pak, de, tabe, Pak, de, de ku pagguru ki, Pak. Tapi tagguru, Pak, Pak. Tarespe gare lo monri, Pak. Iya ko ta engka tau onroi millau tulung ko ibu e, natagoraiwi dengan tidak punya nama. Pasti makkeda baineta, "Aga?" Pak, tabe, tabe, Pak, tabe, Pak. Dek. Aga ji? Alakka jolo handu okko te. Engka e. Iya, Pak. Tabe, Pak. Tapi coba gare tasayangi, Pak. Sayang. Tangkalinga, Pak. Tapi, Pak. Sayang. Alangnga jolo handu e okko tu sayangnge. Pak, engka sayangnge. Masya Allah. Ternyata itu adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi, Pak, wajib hukumnya, Pak. Ibu-ibu disayang, Pak. Wajib, Pak. Anjuran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. De nawedding, Pak. Semakin kita muliakan perempuan, Pak, semakin dia memuliakan kita. Betul, Besti? Tangkalinga, Pak. Iya. Kalau kita hargai, kita hormati dia, maka dia akan lebih menghargai dan menghormati kita. Yakin saja, Pak. Wajib, Pak, makkunrai kasi sayangnge. Mage, Pak, apa mulai kasi moto makkunrai, Pak, majjamai. Iya, Pak, napaja majjama ko matinroi. Betul, Besti? Tangkalinga, Pak. Iya, Pak, apa mulai kasi moto majjamai. Iya, Pak, napaja majjama ko matinroi, Pak. Makanya wajib untuk disayang, Pak, tau matekko maneng kasi iye, he. Apalagi majelis taklim yang ke, he. Apa mulai kasi subuh majjama naseng ketua panitia taonnang, he. Iya mana paja. Assara mani, ampai oleng-oleng onnang attunna. Oleh iya ro sebelah, oke, iya oleh. Oleng-oleng, makkeda apa jadi oleng-oleng ya ro. Oh, cakkaruddu ni. Tahu itu. Masya Allah. Opa. Opa. Wajib hukumnya, Pak, perempuan, Pak, disayang. Apa mulai moto kasi majjama, iya pa napaja majjama ko matinroi. Biasa lalo, Pak, matinroi na ijama mopa. Kita, Pak. Aringarraki, Pak. Biasa lalo kasi matinro na ijama mopa. Dengan kuat, Besti. Engke, Pe. Makanya muliakan dia, Pak, hargai, Pak. Dan itu adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi. wasallam. Iya na duai, Pak. Deh, aja na to metta maccarama, Pak. Ibu, deh. Namu tu maponco mi ko tama manemmui daripada malampe na tama sitengnga mi. Magai. Iya tu iya ko maccarama ka, Pak, namu tu maponco mi besti, iya ko tama manemmui daripada malampe na tama sitengnga mi. Kira-kira kegai tapilei? Maponco e? Ah, iya itu makanya. Maponco e na tama maneng. Artinya apa? De na maega ceramah, tapi ipahang. Koro masuk koro. Ayo kita salah paham, Pak. Daripada, wo, tassijangngi maccarama. Weh, pole ka maneng maulu, wenni engko sitta lima, pole ka. Milo maccarama Ustaz Besti. Aga napau, iyana tu. Maitta ladde'i. Tapi pai, iya ko lisuki matu, taingngerang mui temana mauli tai wennie me. Iyana tabawa rewa, Pak. Tabe, tabe. Icawe teman-teman. Iya, Pak. Tabe, Puang, Dek. Umma. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah akhlak Rasulullah. Inilah hikmahnya kita mengikuti maulid. Sarekkuammengngi namusiddina salompena Nabitta weddingngi bawa rewa. Akhlak istri Rasulullah bisa kita amalkan dalam rumah tangga kita. Akhlak Rasulullah bisa kita amalkan dalam rumah tangga kita. Amin ya rabbal. Makkuaniro kapang wala siperang-arang Bapak Ibu, aja nak makkutana makkeda tambai piga tau de. Iya, yang jelas melo nappaja. Mudah-mudahan insya Allah pertemuan kita pada malam ini menjadi pertemuan yang senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya Nukman Besti, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, tabe. Umma.